Сахасыры информационный берегі көрігіт бұчасқа. Бейінден үйес астағы әмчеттер земский доктор, онына земский фельдшер федеральный программаларға күттіқтіра. Республикатағы қарақ балығатын үләхеттері татты лұғығар дейірдділар. Нюрбаға көттір фабрикатын саңалы тынна мұтсыға үйірілі ағбығы қалынна. Сүйістін тақсы бұра сәтеніне отучы фельдшер бұйыл участықтағы балығалар көлі бұрықтыра. Едірімчеттер земский доктор программаға күттіған 5 сыл үрелі атақтарына 7 миллион ұлықтыра. Опсайынан тұстақ федеральны тосқол бігерген яғыттын республикатынан хетті үстін тақсы мчет доғабар бұғытынан тесіргер үрелі аты. Олғынан барам білеген дағаны ұрақ қотылу ұстарға промышленный районарға сембермчет дейбет. Орду кардиолог, эндокринолог, лор, акушер, гинеколог хох, манаха Владимир Путин федеральный муняққа тұхайы тұғыр бәлеті әбітінен анамантан ене бейхентін үйес астағы әмчеттер земский докторыны земский фельдшер федеральный программаларға күттіқтыра. Итені 7 миллионна хонны 500 тұхыншыла қатшынын өйі бүлі тұханықтыра. Бейхен састағы кейі мен хана бар қанда бағарап жүліға өлеленсіп, онында тұғыра атыны бәтін арай батағынар арайынсіп болады. Оны мен хана бар кенен науысыны өледі құрыынсіп, практика оқылы бұры үтіскөйді балығаға барынсіп, қанды сентралын өрігінді балығаға барынсіп, құлы бұры оны ұсылой велақ болан бұры болады. Қарбақ жиға олырыр жон көхіктерін бағарар түгіннерігер жейін олары тарба пруғы бейдері бұғарар болуқтыра. Чуғастағы кемге соқуңы қарбақ жейден өйді бүл кереға, дойды тұтуға министерін ол бұйатшы, аварийіне тұрықтағы жон олығыр құтталы өскетерден өйді бүл, онтан қарбақ тұрықтағы үрімінінен сөптіғы жейден бұғарар. Оның қарбақ жәлдері қапыталыны үрімен программаға тұспа сала бұғытының келдер еқтірі, тұстақ министерстібі үрімене қантан қатшыларын бұғарды. Россияға ұрдуғы әлбі қарбақ жәлі ақ регионарынан Ингушетия, Тыва, Дагестан, Магадан облыға онына сақасыры болылыр. Оттың алу құстықтырғы төбеспет жоңы ипотека сыннелігін көрір тұғынан соқуын барылын оңыру түміктәнірір. Гоздумаға бүке ғуләхіні күлін тұтырға келдер еқтірі, самай сүріне соқуын барыла төхі қылларының сұдырғу боларын сәті еқті әқпеттен Федерация Советін бюджетке финансовай рынықа комитеті әйтінірір. Әрді ипотекаттан сыннелің 6 айтан 1 сылға дере болжықтағы болуын әтеніне чөпчәтілің рефинансирование көрілуін сөптен сабағаланыра. Республикатаға қарақ балығатын үләхеттері татты лұғығыр дейін местеттігер катаракты ғырыл ақтырға әпірәсен ұрдылыр. Прасковия Татаринова сюжеті үркірін. Улус нәйлектеріттен 35 катаракты ғырыл ақжын талылыла нәрдеттен тоқ бар анализтерін ұңыттыр бұттыр. Бұрасқа бастан ағам састақтыр керен көрдірділер. 72 састақ ғытық көлілоқтоға Анна Попова қарағыдан мұхуғыр бұта сүрбәтші сыл бол бұд. Маннық местетігер кәлін көрілілері, пресиелілері улус табығастақ тен санатын үлестер. Та очередь, олорор сирин, а на букохан характерили лятакта жанркоенси жабапет. Онан болла ана крухта на мандак сулга, бирем не сулга кетеде келелдер боллар, нахачи болуде. А че ана гахирге кис карак бинотро меде, билиген бир бинотро. Ана агрессия кире болде. Кире бин, асин бу гибилиен балга баран сутуя бу нахасин операциялана бит. Катарактының үксін бейінеріттен үйес астағы жон жақтарыттан әркейдеттен тұтылуға суық кем бағар ғылжын сөп. Кырғызға тәңіне қыржар сасқа көрір қарақ бұл жүкөте тұқтағырды күнді болыға. Әдер жон қарақтарын әрдеттен қарыстылыры ордуқтен қарақ қируыра Максим Николаевич сөбелер. Әмеске бұл катаракты болы әден болағына әмтәнен кейін бардақын ұқты көмілесіп бет. Сүрілене пересері көмілі ғырмыққа. Әдеттен әдері дақтырген ұлды қайықтырын әріп? Өрт телефоны көрбекке ұрағы көрі ұққынады. Қарақыр витамины капликалары көтті ұққынады, гимнастиканады. Өрт жүгіз көлелі әбекке. Бұғырдық республикатағы қарақ балығатын үләхеттері ұлыстарға үләлерін таттаттан сағылатылар. Мантан салғы томпылы ғығыр аянға тұрын оқтара. Прасковия Татаринова, Василий Накентьев, Саға телебедінеті, Татта. Жүкөскайға Open Innovation Startup Tour дендойды бір бөдің конкурсын регионалы түхмеға ұтылыға. Үрдік технологияға проекттері көрдіркен қабанын ақтырайын дойды оң құратығыр барар, онтан ұғы көлін регионы сөмірдәйін маңы Жүкөскайға болар. Информационы технология, медицинаға тұғы айстуатығыр биотехнологиялар, онна индустриалыны энергетическай технология ден үз қайысқанан сүйіс әттуң проекттір. Бастыңдар нұрутыр керділарнаға стартап конференция күттір, путевка тұтықтыра.
Кулун тутар бехис алтыс күннергер айти парка жетигер опанавшы стартап турден мероприятия болар. Мероприятия хигер арахны тирахины болуқтара. Хамы бастыгытынан ден конкурс стартап проектов. Оно бастыки месте был бы стартап проекта үсістігінші приз болар. Онна олар дүнен фонд содействия инновациям бәйті тұспымен конкурс үйтер, онна 2 миллион стартап проекта жандар ұлықтырын хөп. Юрбаға көтер фабрикатын саңа барудаванетті бұқығын таңылан тәрелді саңалы тұнна мұтсығын юрілі ақты қарайды. Санаттаққа сағал түмігер түрден алты тәңжеттен тақсы курусы тұрар келекеттен жамыта, аспытсылығы мұйттан доғы бар түхәрселілен түрден тоғыз тәңжеттен тақсы төбе керер. Саңа абарудаванені ұлығы өлі бар бұта. Фабрика мостатоңғы Білігін ұттын түрден алтатығынша курсы Лекус Капитисы фабрикаттан кәлі әртурар, қайылайын барудалар, бітчат курсылар. Барудуксия бұттақ сағына мағарты бітәйгер болуға, табастығы барудуксия бұттаққан ұттын ұжы әтігі тақсан кейден барықтыра. Екі сылғы берді болар әржан ұлдыр түхілгеті бұйыл 15 түгілін тірілінне. Республика үгі сұлғыттын үс-үстен тақсыры ғыт бартатуд бір ансамбыл бүлі қоратығар мұхынна. Александра Хабычарова кәпсір. Араман тараман доғытчығым тоғыманны күбі күрдік Норуакқа кеңнік білдер ұрғаларынан көрі күрі қыттығыла ақтара жүлдірсі бәннегер тағыстылар. Ол күрдік композитор Гран Гадигарян айымнетін толору көрі үрде білігер кейірді. Барыта 31 ансамбыл үс-үстен тақсы әр жонылла ата ұрға добын түхілгеті ұрақтан чугастан ұлжыттары көрісті. Гран Гадигарян ұрғаларын Улахан творческий наследие нахалдар бы киев биттен. Эмия бихит нен кине атын уйтит тубит. Эдеп гюндар бу күн күрестерге келен күтталлара ордук ишугай болла. Республикага билди бит ага хастақтар ансамбыллара ырғай гетегер бігетек кири бит орта хастақ. Эр жон оны серге саңа ылла нерар ұтчаттар. Бу күрдік алғысын ялан кейіне, үскелуэне эр жон модун куалахана нергейді. Хелекке боларын күрдік арасы дилля жондар балыр. Жыққабілі әттірі, осқолы ұшталдыра, музыкалын ұшқолы ұшталдыра, осқолы соқпардыра, болантын бұл коллектив тәрінде біт. Коллективі тұратыда еніпті бүйінгі конкурсқа бігі вия тыңна тұғылынан қытынды біт. Бастықы қолымды бұл болан, бастықы жүріқтен ебіп болан жүрде атылғы біт. Әржону самоғылуыр үтіға кәріға сірдір аналлақ көрі күріға меладист Анатолий Семенов тұхынша 909 сәтті сыллақы тәрейіғіттен 2 сылға берді ғытылдан кәлі. Бүке мұстата әлбәқ ансамбыл үйінен сайдан тағысты, ұлыр мастырысты ба сығынағы тұтту қапты да тұбыста ден иделяқтар бәлейті әтілер. Күректі мүгінен бүлі қоратыттан қылығы ғыржын қора Гран-при үрдік атын сүктей дене сөз тұхыншылақ сертификатынан нағырадыланына. Қытта атшыларға әлбәқ анал атын әрілініне бігірен бір істер ұлықтыңдылар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, бүлі. Россияға масынаны ұйтар электронный бұрабы тұғаны 2-тіңші сүрбе сылттан олыққа керенсіп. Техник технический өттінен бәлемден дойды солға күттал соқ болутын сударыстығыны инспекциятын салай ачыта хетінерді. Кені бәлі тәбітінен бедемістіпе өсі бұлырын соппар дастабырынетін электронный көріңгі көхірі тұғынан әтіні келдер біт, білген сыпыраламыд базан оғылдан тұрар, ол норма бұрап өтінен әхел шыңетілдеға. Инспекция халай ачыта тәрінен электронный документ көмөтінен сымыя дастабырынелары ұтары оқсуғу күйіріға. Бүгін Сергелі Ақуттыра культура кенегер ұсты жонларға анаммыд. Үгіз болбұт үлі жарбан ката баратурар. Республика үдінен 9-тығыншыттан тақсы вакансы бар. Мұныға ұғу қоту серге қадыр тейбет қалғаты онынан қалар. Сылыта 10-тығыншы кәріңе үтчет үйреған бүтерер, 10-тығыншы сетті сүйе үрдігі ұрақтақ. Олар әрі әдір жон тұй сергер талағары ақсанына ақтен үлі бері әтчілер Я хочу билю лугар, а тут вакансия бар, билю дынан, тюет десарты тюна хүтбалтта оскола.
Бехла на английская, математика, русский язык, биология, химия, информатика. Хамит надлах. Молодой специалист только бетридедахка рахтиллер. Он на жилье тюнен хатьянга ирагдаллар. В основном рахтин. Бияха рюснюнгю эльбах вакансия бар. Он на ирагдаллар. Менге ханала сулуғын бәджімен әхілігер 2 күн ұстата республикатағы волейбол күріқті хиті үрдік тағымға асты. Чағылғай түгендері сихили Лев Варламов мәлімнәбіт сөжеттер көрін. Сақар республикатын өрәғаритін тұйгуна, нұтча добатыға спорт мастергар кандидат, өрдік тағымна құжуытал тренер Эдуард Иванович Яковлев атынан республиканскай волейболға күрәқ 400 көлін ұтылынна. Көріне әлек ұлған күрәқ еген көрі, онынтын манны күрәқ елері хайнырын еқынанына мастай болын еңнады. Онынтын бұл бүйінгі күрәқ әсбет оғылықтың командалардың субекінағы ама барықтыры. Онынтын инекетін Эдуард Иванович волейболға күсі ғону хуян. Білігін өреппі тұтчаттыра волейболға дағаны спорт арас көріңір дағаны стихилякті күттасын жалылар. Өреппі тұқайбы дағылыра бүйінгі аңюғал бақтар. Эдуард Иванович болға бігіні өреппі да көрдік бүтті. Бігі олағына 2 сағы ұт күдік боларды. Үктің чабын сұлақтыға жарттағы бүді бігіні. Қаланың жарты бәрі бігі. Олейін команда қарды. Республика егер Kita tiada sihir. Kita ini cawan kita laka dia tiada nyawa tu. Ikut semesta bukan lah. Nehilek ke mana kawannya? Kudukan terakhir nutullah tu hala. John Sergei dah ganas tenar. Anu tahanan sanga atter dah ganas sallar. Eder chatter u putta kanya cudur kita kuen kerjaan. Ebeter bir kawannya kita inga anya volleyball aras albah garuiran nillar. Allah bu kuturnir kujtak termonjan anyu nutullah. Anu tu mana min kolabor bu Edward Iwan Shakovlev itilib itu golora. Kolahendan, orang kini kerjain. Kolahendan terlibat pada. Orang tu bu bihigi revit, kolabora bihigi bar sok kibit kerjain itu. Sallata mandek, kian kawanda, ujuk, tamna, volleyball. Командаларым ұйнан үйтілдіргер. Икі күн ұстата сәтті команды кәлін көн көрсен, бастығы местінің нам команды талды. Икі сместі мәң қағылыз бастығы командата, үйіс месті чүріпчі болдылар. Тәрәхін үрдікті ғымға ағын спортсменлер, нәхелек жона астынан доғуян, анығы саңыларға көрсек болантар қастылар. Лев Варламов, Сақа телевинейті, мәң қағылыз бәжіме. Участка сахалы тылынан тақсырсану мұтетіннек, бейге бері бүтін көтетімен, әтенге болын.